Please, mor Rohingya baf báiyain, ma boinain, ek lombor mazé video gán dusára báiyaindor hañsé, onora video gán share goríba, hás gorí zedún niki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain zedún niki asé, onorattu WhatsApp ar imo mazé zedún niki group ókkol, zedún niki bondú bandób asé, inor hañsé ek lombor mazé video gán share goríba no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, ma boinain? Ze zeddúrot asó, eddúrot sóiyi salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorálla ekkán video loi aññí házir óiyi. Hás gorí hon hotá hoilé, zeggúa niki Bangladecor refugee kemot zibá niki channel kúli, zeggúa niki insaniyotor hás gorí. Tóile yián óiye dé koumor kessú faidalla, koumor faida hoilé añár zoriya zodi héndilla zodi mosóid modorasa héndilla ma boinain baf báiyain biyaraimma video zodi héndilla Insaniyot Muhajir TV channelottu zodi video update di dói tákile, onora zodi modotgar báiyainde zodi héndilla zodi video gán faiyóre zodi onora zodi modot goijjó dé ói tákile, onora ekká de yián bála háimor mazé sáñti dibolla bóli hoiyóre aññí onora hañsé video foóñsai di. Tóile yián ekká de koumor bálalla, koumolla gorí de ekká de hás. Tóile mor báiyain onora uán hoibolla saidde, nas gana zodi héndilla zodi tal ókkol zodi nas gana zodi maiyafuaindor sóbi ógara loi zodi video zodi tule dói tákile video inor mazé subscribe ekká de, follow bicí gorí, share bicí gorí, dusára báiyaindor hañsé bicí share gorí. Mogor onora ibá insaniyotor hás gorí de yiánolla koumore kessú mosóid modorasa héndilla modotgar báiyainde modot goré de héndilla video ókkol onora hañsé foóñsai di de yiánolla bóli, naki onora subscribe de video share no goré de hoó zani. Tóile please meherbani gorí mor báiyain, aziya video gán faiba de hámaka dusára báiyaindor hañsé onora Allar waste hámaka video gán share goríba. Ar onora subscribe de bell icon hámaka sibi diba no. Hoidde hoilé mor báiyain, aziya bout din foijjonto Insaniyot Muhajir TV channel kúli de, tóile héndilla mosóid modorasa, héndilla biyaraimma ókkol, héndilla gorib gonda, nizor hócom nai de, héndilla ma baf nai de, héndilla maiyafuaindore, héndilla hóor de video ókkol zedún niki aññí update di, alhamdulillah. Onora Rohingya baf báiyain ma boinaindor ókkol bicí cúkuriya adai gorí. Eén onora modot goijjó de hoilé, zin niki video tuillé, fottí video mazé onora sódka héra modot ókkol goijjó de héndilla laf fai giyé. Ar dusára báiyaindor hañsé video share goijjó de héndilla laf fai giyé. Yiánolla aññí onorare ar mottó ekká request gorí de honnán hoilé, aññí channel kúli de yián, héndilla insaniyotor hás gorí de yián zodi zedún niki musolman báiyain kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyainde zodi zani fare de ói tákile, to duniyair mazé arekká zodi zani faijjé de ói tákile, arekká bec héndilla ma boinainde modot no faibo. Héndilla modotgar ókkole héndilla mosóid modorasa bañdí dito saádde héndilla maincé laf fadde ói tákile, héndilla maincé mosóid modorasa bañdí di no faibo. To ossó zodi mosóid modorasa héndilla bañdí diyé de ói tákile, onora share gorónor zoriya zodi héndilla bañdí de ói tákile, onora suwabot baki óiba. Hítolla onora Allar waste, mogor aññí onora Allar waste hoidde no, Allar waste please meherbani gorí channel uare subscribe hámaka goríba, video gán dusára báiyaindor hañsé hámaka share goríba. Zeén ene zedún niki héndilla baf báiyain ma boinain, Rohingya baf báiyain ma boinain kalma foijjé de musolman asé, onorattu WhatsApp or mazé zedún niki bondú bandób asé, fottí zonore share gorí do. Onora share gorí do de ói tákile fura duniya zani faribo. Héndilla ma boinain baf báiyainde héndilla gorib gondaiya héndilla modot ókkol faibo. To modot faiyé de ói tákile onora suwabot baki óiba. Mogor ín onora hon no dekíba. Ziín niki onora share gorónor zoriya suwabot baki óiba, suwabot thalíba, ehón no dekíba. Añárar dada dadi duniyaittú fúrai giyé, nana nani duniyaittú fúrai giyé, ma baf duniyaittú giyé goi no. Héndilla añárattú duniyaittú zagói foribo no. To zaibar fúañti zettunnor mazé añárar moutor háittar mazé duwá iyóre tulíbo, héttunnor mazé ín añárar ki faida hásil faiyum de no? Koboror mazé giyé de ói tákile añára faida ókkol faiyum. Fulsaratot, kiyamotor maçor mazé íne añáralla gowá bonibo, íne mati zaibo. Héttunnor mazé buzí faijjum de hondilla, Insaniyot Muhajir TV channel kúli de, aññí ekká de video ekká de share goijjílam de, share goijjí de, enor mazé uggúa modotgare modot dil de, modot dil de yíanolla bóli aññí de suwabot baki óiyi. Eén hoiyé ba onora hédin mogor faida faiba de. Lekin aziya duniyar mazé seibo aró gorí aró héndilla mal samana héndilla besi aró faida ókkol hon fade, héndilla faida hon no dekí. Mogor yián biccác goríba, honnán. Akibittor mazé hámaka añára yián faida hásil faiyum de. Koboror mazé cánti faiyum de, endilla sodka háirat goijjé de ói tákile yián hámaka onorá biccác goríba. Biccác gorónor kalma óilde la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah, no? Tóile hítalla añár báiyain, añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorí. Añí onoráre ammóttu louthai hoóir, please meherbani gorí, Allar waste hoiyí de no, Allar waste hoiyí de onoráre. Onorá hámaka video gán share goríba, hámaka channel ore subscribe goríba. Onorá zudi video fai baade zudi onorá zudi dusára báindor hañsé video share no goró de ói tákile, onorá subscribe no goró de ói tákile, mogor añí onoráre hácoror moidanot, kiyamotor maçot Allar dorbar muúntu onoráre maf no diyum no. Yián añár kalma foijjé de musolman báiyain edde, Rohingya baf báindore hoóidde no, onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar zudi gura manúic, cóñço manúic hísafe hotár mazé zudi biyaddi foijjé de ói tákile maf gorí diba. Sóiyi zudi endilla onorár zudi gura bála laiggé de ói tákile onorá añálla de añár ma bafolla, añár egana ucílla Rohingya baf báiyain decór baáre de bútore asé de duniyaittú fúrai giyé de ín beggúnolla onorá dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.